Hey, what's up YouTube? My name is Yudai and I'm third grade university student in Japan. And finally, I finished my final exam in this semester. 皆さんこんにちは、ゆうだいです。今日はこの新しく買った GoPro Hero 8と一緒にですね、お届けしたいと思います。で、ようやく大学の期末が終わったんで、YouTube の、Vlog を再開しようかなと思って、昨日急遽この GoPro Hero 8を買ってきたんですよね。めっちゃ高かったです。だいたい5万ぐらいですかね。5万5千ぐらいだったんで結構高かったと思いますが、この1年間この、GoPro を使って、Vlog とか、大学の情報だったり、あとは、僕旅が好きなんで、特に東南アジアとかね、この GoPro と一緒に旅していきたいなと思ってるんで、ぜひチャンネル登録して動画を見ていただければなと思っております。Okay, then thank you guys for watching my first vlog. From today, I want to take a vlog for my university life and what the culture in Japan and how's going on my school life and my part-time job and my daily life in Japan. That's it. I would take a lot of it. And also I wanted upload a vlog as real, no fiction. It's the real my life in Japan. So please hit the subscribe button and please enjoy my vlog. So I want to go to gym and this is my written work. So let's get started. Fucking cold today. It was so cold. Now it's -1 degrees in Japan. Fucking cool today. Hey man, today's fucking cool.